Gorí diya, mojlisor mazé zodi hé honó uggwá 100, 200, 40 zon, 20 zon manúic óiye, Allah, eçé zodi uggwá tor nekkar bonda táke, íbar tofa añára beggúnor duaré kobul gor, añárar duaré kobul gor, hoiyére añára dua gorí. E hotagán hoddúr sóiyi, aññí ekká gorí cék ókkolottu zanibálla sair. Te hísafe onora hoddúr sóiyi ekká hoi faiba buli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanttún añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, ehón añára tuáñrar er ekkán rowaj, obbáic, adat hoilé hoó, yáni honó mojlisor mazé 10, 20 zon, 30 zon manúic tákile, íbare añára usila banaiyóre dua gorí, "Ó Allah, ere bútore 10, 20 zonor bútore zodi uggwá bála manúic táke de óile íbar usila añárar duare kobul gor," en hoiyóre añára dua gorí. E jinis sóhi né, aññí onorar muúntun añár muhtaram sualor juab loi hádir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sualor juab. E mosala yián beci hassas mosala, beci daqiq mosala, beci siyon hotá, muinna hotá. Añárattu hodin gura gura ciz inor mazé gour hous nogorónor dara, sinta nogorónor dara, báfi nosoónor dara, círikor mazé foijjonto foóñsi giyói. Añárar hotábattáraye, añárar feéle círik foijjonto foóñsai de. Gura gura hodin ciz, inor mazé zodi añára héyal gorí de óile, diyan di de óile, incállah Allaye dase añárare e círikottu bedaatottu Allaye hefazot goríbo. Báiye buzíbolla saádde, 10, 20 zon, 30 zon manúic zoma óiye, iyór mazé uggwá bála manúic nái né, añára dua gorír, eçé ó Allah, eçé 10, 20 zon maincór bútore zodi honó uggwá zodi bála manúic táke de óile, íbar usila añár duare kobul gor, en hoi dua gorí. Yián sóhi né gaire sóhi, jinis zanibálla saádde. Eçé hodin mosala añárattu buzá foribó de, ek nombor wan, honó manúic mori giyé goi, íba ambiya ók goi, rusul ók goi, íba foigambor ók, íba beci nekkar manúic ók, honó murdar maincólla ítarare usila banaiyóre dua gorán yián bilkul najaiz. Ebbe tamam ahale elom bekkún ettefak ciz yiánor mazé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam wafat óiye. Zedún ambiya asé, bekkún wafat ói giyé goi. Endilla boro boro nekkar, saleh, buzurgane din ókkol, salafe salehin ókkol, sahaba keram ókkol, khulafaye rashidin bekkún mori giyé goi. Ítarare usila thík goríyore, ítarare usila banaiyore dua gorán bilkul najaiz. Nombor sani, íba murda ók, ziyata ók, honó, honikiyar zatore usila banai dua gorán bilkul najaiz. Zat, zat. Honó cóksi zatore usila banai. Folanar usila, folana buzurgor usila, folana auliyar usila, íba oli sáb, íba fir sáb, íba buzurg sáb, íbar usila añáre dase, añár duare kobul gor. Endilla zatore usila banai dua gorán yián najaiz. Yá hó surot giyé? Dui surot. Ek surot óilde honó murda, amuwatore dase loiyore usila, amuwator usila banai dua gorán najaiz. Arek surot óilde ki, honó bacár, honó insanor, íba nobi ók, bála ók, foigambor ók, sahaba ók, íbar zator usila banaiyore dua gorán najaiz. Tóile jaiz hondilla de huzur? E ki añára to aziya abai ajdade dóile añára ekkán ham gorí aiyír. Añára dekír honó buzurg ókkole añárar mana no goré, tuáñra aiyóre dase eçé kuitta kuitta hoó de siyon siyon hotá hodin nelaiyóre dase mana goror. One engori sual goriba to añí hoi fari. Hás goríyore añára ekká bout boro boro ulama ókkole foijjonto ekkán mesal de de, uggwá hádis córif, hádis córif sahih, muttafaq alaih hádis. Buhári córifor mazé 1010 nombor, endilla Muslim córifor mazé yó hádis ibá asé, Cúnke, yani, Imam Baihaqi wagaira, tar baade endilla Sharh Sunnah, Ibnu Khuzaima, endilla boro boro kitab ólor mazé hádis córif ibá asé. Hádis córif ibá óilde, عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: إن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كان إذا قحطوا استسقى بالعباس بن عبد المطلب، فقال: اللهم إنا كنا نتوسل إليك بنبينا فتسقينا، وإنا نتوسل إليك بعم نبينا فاسقنا. قال: فيسقون. Hádis córif sahih. Hádis córif ibár mazé Hozrot Anas ibne Malik rodiyallahu taala anhu cahadot der, tañí hóbor der de, Umar ibne Khattab rodiyallahu taala anhur kélafotor mazé, zomanar mazé kahat sari óiye. Hozrot, yani, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasa Abbas ibne Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhu bihi buzurg manúic accíl, nekkar manúic accíl, saleh accíl. Tóile Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu dua goríballa buli óre istisqar hare sopurdo goijjé, Abbas ibne Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhur hawala goijjé, tuñí dua goró. Tañíye dua goijjé. Kiyólla goijjé na? Toi zor diyé. Ebbar musalsal bout din foijjonto zor no dé. Ibá hádis sahih. Te añárar ke baz ulama ókkole hádis ibá loiyóre Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu, Abbas ibne Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhure tawassul goríyore, tawassul goríyore, en Hozrot Ibne Abbase abar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ei mikká nisbot goríyore de asé endilla gori dua goijjé de yián dehá zar. Toi tuáñra endilla usila banaiyore dua gorón jaiz no buli hoódde hotá hoçé faila? Hádis ibár juab. Foila nombor, añí onorare ki hoiyí, nombor 1, hono amuwat, hono murdare tawassul goríyore dua gorón jaiz nái hoiyí no. Hozrot Abbas bin Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhu ibá ziyata accíl, hái. Umar rodiyallahu taala anhu tañíttu tolob goijjé de, dua goró tuñí. Buzurg manúic, nekkar manúic, añárattu na tuñí saleh, tuáñr dua Allah kobul goríbo. En hoiyóre hawala goijjé de Abbas ibne Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhu, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasar mikká. Hone, Umar rodiyallahu taala anhu. Ibá ziyata né mora, ó ziyata asé. Te añára nobir usila, falana oliyar usila, falana de asé buzurgor usila, en hoi dua gorí de, hotá yián loi, yián loi bec kom ói no zagói, hádis loi, hotá bec kom ói asé. Tóile yór mazé nukta muhimma ekkán ciz añárattu buzá foribó de. Añár muhtarame, añár murubbi sábe ze sual gorédde, hóde falana eçe 20 zon, 30 zon maincór bútore uggúa bála manúic asíle, íbar usila añár duare kobul gor. Endilla no masala. Eçe sóiya hádis ibár mazé Umar rodiyallahu taala anhu nize dua no goré, Hozrot Abbas ibne Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhur mikká hawala goijjé. Tóile 30 zon, 20 zon manúic asé de, eçe bútore uggúa bála manúic mikká dekíle, íbare hoibá de ki, one dua goró. Añára bekkúnor torfóttu one dua goró. Cáyod onor dua Allah kobul goríbo. Masala en endilla na. En no de ki, eçe 20 zonor bútore uggúa bála manúic asé, íbar usila añár dua kobul goríle endilla no masala. 20 zonor bútore zodi uggúa bála manúic táke de óile íbare hawala goríba de, tuñí dua goró. Añára torá onore bála dekír, onore hér dekír, onore nekkar dekír, saleh dekír. Ei masala en endilla na. Tóile bilkul onor buz loi, hádis loi bilkul hélaf. Dusra, tesra point, tesra nombor surot. Dua gorá za, íba maiyot ók, murda ók, íba ziyata ók. Uggúa surot asé. Surot óilde ki? Hono nekkar saleh, hono pegambor, ambiya ókkolor amal saleh zin asé, inore tawassul goríyore, inore usila banaiyore, endilla dua gorón córan jaiz. Hoto dolil asé de na? Boni Israilor, yani Boni Israilor bútore tinnúa manúic ek zaga soforot giyé dóro, endilla gorí zor diyé de, zoror sobobe tará hono faáror hañsar mazé sahara loiyé. Ettefak se zor dite dite uottú fattór ai, ítara naçi félaiye. Ehón neelibar hono surot nai. E tinnúa maincé hodin nize nize hodin bála ham goijjé, bála ham inore usila tháraiyore tará dua goijjé Allar dorbaror mazé, Allaye de asé fattór fáthai diyé. Yián ebbe sóhi hádisor duara Buhári Córif, Muslim Córifor hádis, yani muttafaq alaihi hádisor duara sabit. Buhári Córifor mazé 2272 nombor, Muslim Córifor mazé 2723 nombor hádis. E tinnúa manúic, ezzon bóle uggúa maiyafua beci fosón goittó, maiyafua íba aiyóre hoódde ki, añár nofsor añí toré háwala goillám, tui ze mone hoó añáre gor. Manúic íba Allaré dhoraiyé, maiyafua íbaré honó ham no goré, ku ham no goré, yani Allar dhore keén goijjé, sári diyé, no goré, honó ham hóraf ham no goré, zena no goré, dóro baiththá hotá. Ham yián zodi uálla loi óiye, ílla tuáñlla zodi goijjé de óile, añáráre e musibotottún uddár gor. Allaye bóle tin boratottún ek borat fattór hothai diyé. Ar uggúa manúic duwá maa baf accíl, ítarare fottí din dud dito, dud hábaito. Ek din dud ainte ainte deri ói giyé goi, maa baf duní gúm zai felaiyé. Íba dud loiyóre tíyai roiyé, zetún seton accíl, zetún foijjonto maa baf gúmottú no uçé. Zetún gúmottú uiththé, ítara dud hábai, tar baade asé, tara dud háiyore, yani aram loiyé, íba asé gúm giyé goi, ítara dud hábaiyore. E ham yián zodi loi óiye, ílla Allar waste goijjé de óile, ya Allah, ham yiánor usila añáráre e musibotottún uddár gor. Aró ekkán gorí hoçé giyé goi. Yani tin bák gorí dui bák ki ói giyé, farok ói giyé goi, farok ói giyé goi. Fattór. Ar uggúa manúic, yani hodún mozdur ainné. Mozdur aní baade zar zar hók tará tará di félai, uggúa maincór ujorot no de, mani mozduri no de deriya. Íte giyé goi, no lo bái, eto, adda, eddók ham goijjé, dinor eddók, tar baade giyé goi, fursa ham no gorí ba giyé goi dóro. Baadal fatara, bout din baade íba eçé aiccé. Aiyóre hoódde ki, añár hók añáre de. Bú tuáñre ham goijjílam dinor. Íba bóle, e thiañ zun baccíl, e mozduri ba thiañ, ín loiyóre sóol baijje, goru sóol, tar baade dán, yani keti hola, za za óiye ín bekkín íba aiccé mattor ín bekkín di félaiye. Manúic íba hoódde, tui añáre mockari goródde né? Añí tuáñre eddin ham goijjí, edún thiañ fai, tui añáre edún ká dór? Tuáñr eddinor thiañ ín loiyóre ín bekkín baijjé de aijja eto bosór foijjonto. Sóol, goru, uñth, keti hola, ín bekkín tor hók tor di félaiye. Ín hoór, ó Allah, loi óiye ílla zodi ham yián goijjé de óile, yiánor usila de añár fattór íba ki goijjé de, hoçé de. Fattór ekbar bilkul hoçé giyé goi, tará e gañtottú neeli faijjé. Ei zonno tará hái faiyé. Toi e sis yián añárálla bóli istedlal, dolil bone de. Yián zin amal saleha asé, ínore usila banai dua gorón bilkul jaiz. Etolla honó kiyar zat loiyóre dua gorón bilkul najaiz. Hatta ke Omar rodiyallahu taala anhu, Abbas bin Abdul Muttalib rodiyallahu taala anhure dua goríbolla istisqar hawala goijjé de, kiyólla íba bála manúic, etolla. Honó íbar zator usila honó ki goijjé de no, dua saiyé de no. Etolla e hádis inore uldha sidha maáni boyan gorí óre añára manúcore holot molot gorí félai. Tóile mutamuti ehón ki neil diya? Honó murda maiyot loiyóre usila banai dua gorón najaiz. Honó kiyar zatore usila banai dua gorón najaiz. Íba foigambor ók, íba sahaba ók, holifa ók, ze ók goi. Tóile jaiz de, ó amal saleha zin asé, ínore usila banai dua gorón bilkul jaiz, muttafaq alaih hotá. Sóhi hádisor duara sabit. Acá gorí eddur foijjonto añár murubbi sábor sualor juwab óiye de. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.